Majita, welcome back to the channel bafethu. Igama lami nguseko. This is Football SA bafethu. Kaizer Chiefs head coach Fernando da Cruz de afika eJohannesburg. He landed OR Tambo bafethu, wafika eNaturena. He were introduced to the players park training ground in Naturena bafethu, and Fernando iwathetha izinto ezi5 bafethu. Apha kule video I'm going to break down izinto ezi5 azithethileyo to the players and the meaning behind what he really meant with the things azithethileyo to the players of Fernando. This is a big club, Kaizer Chiefs bafethu, and a big turning point club. Kaizer Motaung Junior bafethu akanokwazi uafforda or appointa the wrong coach again this time bafethu. So uyawathini uFernando waseFrance bafethu lerara umjito waseFrance uFernando da Cruz. Here are 5 things he said and what it really means. Number 1, Fernando uyawathi, I want to build a connection with the players. I want to build a strong connection with the players. Thithi ukuthini krengren ngale way Fernando bafethu. Xa sithi ufuna ubuilda i-connection ne-players, uthi ba Fernando ufuna uthola i-trust from i-players bafethu ne-belief bazibhelieve kuye and zithenge into ideas zakhe bafethu. I-coach bafethu ngaza ne-ideas ize ne-tactics ne-system ki-players, but say players if azibhelieve kule way ayizusipana bafethu. That's why Fernando uye wathi first thing ayithethileyo wathi ba I want to build a connection with the players bafethu. So players zizoconnect azibhelieve kule ideas zakhe bafethu, then connection iqale ngelo hlobo bafethu. If ayenzekile way i-coach asoziphumelele. Fernando coaching experience, it was important for ba uyayazi la way bakusejonga kufuneka uthethe into enjeyana okanye into yokuqala kufuneka yenzile leya before yonke enye into. And ayiphelelanga apho meaning ngale uthethayo Fernando about to build a connection. Xa say coach connected with the players bafethu, it means by say players i-coach izawukwazi uzirespecta nayo i-players uzirespecta i-players and say communication izocaca and ibe open i-communication. Awukwazi uconnecta ne-players if ayikho i-respect ne-trust ne-communication. Into yesibini bafethu, number 2 ayithethileyo uFernando bafethu uthe I want to instill a winning mentality. Ibalulekile ke le bafethu, i-winning mentality bafethu. I-teams bafethu out there zinayo i-talent, zinayo i-quality. I-teams out there bafethu all over the world zinazo i-talented players eteamini, but kuse not zonke i-teams ne-winning mentality bafethu. And uFernando uyacaca futhi ba Kaizer Chiefs ebeyilandela, he did watch and follow Kaizer Chiefs. Uchilo futhi nangona eyahamba last season before the season started, waqala wafika mos apha wajemisa amajita for like a pre-season for like 1-2 weeks, and then wahamba follow Kaizer Chiefs even though he was working in Morocco. And what I recognize about what he just said here about Kaizer Chiefs being in a winning mentality last season. I say I want to instill a winning mentality. Loo nto ithetha ukuba kuse le team ufuna ifuna ingene ki-matches zonke i-match noba yeyiphi i-match noba badlala nobani babe nalawo basijonga bafuna uwina igame noba ngobani abadlala nabo. Uthi uFernando mangabikho excuses bafethu noba yeyiphi i-match noba hayi ubani u-injured i-star player sethu okanye sihlale Sundowns apha i-Sundowns yathi kanye i-Pirates lena zi-league champions. Fernando uthi i-winning mentality bafethu, i-winning mentality bafethu ayinesikhatha lo way. Ngena emachini ufuna ba you expect to win bafethu, nothing else. That is what he means uFernando ngalo way ba instill a winning mentality. Noba kutheni ba hayi kusejonga we playing too many games, the schedule is tight kwathini okanye ninayiluza i-match before lena ngoku sifuna uwin igame noba ithini imeko, and if siluzile izolo kule match landelayo siyawina na kanjani bafethu. Asinongakwazi ungawini i-match ezi2, asinongakwazi ungawini i-match ezi2 zilandelelana. I-winning mentality le yathetha ngayo uFernando apha bafethu. Nasematchini if say team ayidlali grand bafethu, Kaizer Chiefs mhlambi kule match ayiperform grand, i-passing system ayihlangani, i-rhythm ayitholakali, but kuse Kaizer Chiefs make sure ba iyawina igame noba kutheni. I-winning mentality ke leyo. Yoba kuse Sundowns iyayilida i-Kaizer Chiefs 1-0 i-half time, and kule match kwathi Kaizer Chiefs funeke iwine igame cha. That is what he means by sifuna i-winning mentality. Basinaxesha loba kwenzeka ntoni, sifuna uwin games cha. Ufuna i-team ecaphukelayo ukuluza. He wants a team that hates to lose. That is what he means by a winning mentality. I-third point ayenzileyo uFernando da Cruz uthe we must work together. This is also very important bafethu. Uthetha ukuthini grand uthi ba ebholeni bafethu, uthi ba uthetha ukuthini ngaloo nto bafethu, uthi akho coach ebholeni, akho player ebholeni ekwazi uwina i-match okanye i-trophy yodwa without the collective effort
without usebenza together. That is what he meant. Every best team in the world bafethu ziwina izinto by fighting for each other, by fighting for the badge. Not umntu afayithe yedwa afayithele ushayina yedwa, but for uba say team iphumelele as a team. That is what he means uFernando with this point. Personal glory mayingabikho bafethu ebholeni worldwide. I-dressing rooms bafethu ziyathanda uchithakala ngenxa yoba not because akho talent but because individuals vele zenze izinto zazo in different directions. La wenzeke ke Real Madrid. uFernando apha uthi bafethu usipana together Kaizer Chiefs izawuphumelela. I-team, i-players funeke zisebenzele, sacrifice for each other, fight for each other and celebrate each other's success, support each other. And then his next point, point number 4, was also a big point bafethu. Uthe uFernando, I want us to create a new ambition bafethu. Uthetha ukuthini ngaloyo bafethu? What does he mean by saying Kaizer Chiefs under his reign Kaizer Chiefs need to create a new ambition? I-coach xa ithetha loo nto ebholeni bafethu ithi uba kusejonga iyaphela into yofuna average results bafethu, i-mediocrity nge-English andiyazi ngesixhosa, but uthi ucoach mayiphele i-mediocrity ngoku. Uba ne-goal ne-ambitions ezi-average, suka sifuna uba ngu-number 3, sifuna i-draw apha kule match. No, ufuna uba kusejonga i-team ibe ne-new ambitions ngoku, uba sifuna uwina i-league, not uba sifuna ufinisha number 3. Sifuna uwina i-CAF Confederation Cup, not uba siyeke i-second round okanye i-knockout round yale way. Uthetha ngaloo way xa sithi we need to create a new ambition. Uthi i-mindset funeka itshintshe bafethu uba i-club funeke ifune udominate, funeka ufune uconquer ngoku South Africa okanye Africa. Uthi u-second best is not gonna be enough xa isithi uba isejongweni to create a new ambition, because the Kaizer Chiefs were second, third best most man in the past 10 years. Uthi uFernando uba i-team funeke ingacingeli okanye inqwenele i-success, funeke i-expect i-success. That is what you mean about new ambitions. And then finally, point yakhe yokugqibela yesihlanu uFernando ayenzileyo, uthe funeke bekho i-good attitude. Uthe funeke bekho i-good attitude bafethu kuze izinto zenzeke. Ufuna ucreate i-good attitude apha kule team. I-squad, i-players funeke zizicommit bafethu. Amajita funeka azinikezele ejimini nasematchini ebaleni. Amajita funeka azinikezele 100% i-good attitude leyo. Ba amajita funeka angafili bayajonga sijima kakhulu apha, bayajonga ukusebenza apha, okanye ufuna umntu akadlali funeka bengathi uyakhalaza uyambombozela apha. Ayo good attitude leyo bafethu. Fernando uthi attitude good iyafuneka ngoku, funeka ibe khona. I-players funeka zitreat i-training session engathi kusejonga zidlala i-cup final ki-training sessions. Example ye-good attitude leyo. I-good attitude kugcina i-standards. If i-club yawina iwine ii-matches eziyi-3 okanye eziyi-4 in a row, amajita funeka angarelax, otherwise i-bad attitude leyo. I-good attitude uba amajita aqhubekeke usebenza hard nangona izinto zibaya grand. Uthi uFernando ufuna i-warriors xa isithi ufuna good attitude, i-players ezizofighter for every ball, zofighter for each other, i-players ne-team that does not give up xa izinto zinzima bafethu. That is what Fernando was talking about. So those were the first 5 things uFernando da Cruz yawazithetha for the first time as a head coach at Kaizer Chiefs to his players bafethu. Nazo vandag bafethu, ningalibali bafethu sukile ngo-August yaqala i-season bafethu, ndizabe ndikhona pha kwi-Football SA zawucoverisha every single game eKaizer Chiefs, i-preview before the match and the reaction after the match bafethu. Ningalahleki bafethu. Football SA, mocha bafethu. Ningalibali like no subscribe ne share ne videos bafethu. Mocha.